Vamos a improvisar una historia, ustedes van a hacer los efectos sonoros de esa historia, bien histriónicos. Un año. Entonces, decía que, la historia decía, lo que mandaron era, en una finca salió y vio unos seres extraños que no, como que no eran de este planeta. ¿Listo? Ok, listo. Arranque usted, Guama. Listo. En una finca, una persona salió a hacer sus necesidades. ¿Sí? Sí. Y como era de noche, se escuchaban unos murciélagos. Esos son parapentes, se parecen a los murciélagos, pero no son murciélagos. Se escuchaba los sonidos de los animales en esa finca. Por ejemplo, escuchaba relinchar un caballo. Siga, compadre. Al lado del caballo se escuchaba una oveja balar. Ella caminó por entre el pasto buscando a estos seres luminosos que se veían. Las gallinas cacaraqueaban. Sí, señor, Sí, señor, sí, el maestro señor. de los sonidos. Sí, señor. ¿Quién va? Ustedes. De repente se escuchó que bajó del cielo un platillo volador.